Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa da'wa ila huda wa du'a ila khair ibtigha'an li wajhihil karim wa qurbihi wa mardatihi wa thawabihi. Amin. Alhamdulillah, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, telah selesai rukun-rukun solat ya. Sekarang kita masuk pada sunat-sunat sembahyang dan makruh-makruhnya. Ta'rif sunnah. Sunnah pada bahasa ialah jalan. Ya. Man sanna fil Islam sunnatan hasanah. Siapa yang memberi contoh jalan, ya, dalam Islam sunnah yang baik, ya, falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila akhir hadis. Maka bagi orang tersebut yang dapat pahala dan pahala orang yang mengikuti. Adapun pada syarak ialah mandub dan mustahab. Mandub ya, sesuatu yang digalakkan. Mustahab sesuatu yang disukai, dicintai, yaitu perkara yang dituntut syarak untuk melakukannya dengan tuntutan yang tidak putus. Jadi tuntutan untuk dilakukan sunat ini daripada hadis, ya. Kalau ada dalilnya daripada Al-Quran dan daripada hadis, maka tuntutannya itu tidak putus. Tuntutannya itu tidak kuat, tidak keras. Jadi tidak diancam. Ya. Kalau dituntut tetapi kemudian ada ancaman dan ancamannya itu ya kuat, keras, maka itu tuntutan putus. Kita panggil tuntutan putus. Tuntutan jazam. Ya. Jazam. Itu istilah kitab. Jadi ini tuntutannya tidak putus. Jadi taklah kuatnya, ringan. Tuntutannya ringan, tidak berat. Diberi pahala orang yang melakukannya dan tidak diseksa orang yang meninggalkannya. Kita biasa ambil ujung tu aja. Apa tu sunat? Buat dapat pahala, tinggal tak berdosa. Kita ingat yang tu. Ya, padahal sunat itu adalah sesuatu yang dicintai. Sesuatu yang dicintai. Jadi kalau kita ambil hukum sunat hanya menurut fiqh, ya, definisi sunat menurut ilmu fiqh, maka pada hari ini ramailah yang tak buat sunat. Terutama waktu masih muda-muda dulu kan. Ya. Kenapa waktu dulu belajar sunat? Apa tu sunat? Buat dapat pahala, tinggal tak berdosa. Orang muda ambil kesimpulan, oh kalau macam tu tak buat tak apa. Tetapi kita ambillah maksud sunat itu daripada ilmu ihsan, jangan ilmu fiqh aja. Ya, jangan daripada syariat zahir sahaja, tetapi ambil definisi sunnah daripada syariat batin, yaitu ihsan. Apa itu sunat? Sunat disebutlah di dalam hadis
Qudsi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan daripada Allah. Allah berfirman, "Hambaku sentiasa melakukan yang fardu dan itu memang wajib baginya. Dan hambaku sentiasa mendekatkan diri kepadaku dengan sunat sehingga aku mencintainya." Jadi buat sunat dapat cinta daripada Allah. Kalau buat fardu aja tak dapat cinta. Allah tak sayang. Allah tidak sama cintanya seperti orang yang buat sunnah. Kenapa? Kalau buat fardu aja itu memang wajib. Itu memang wajib. Tetapi kalau kita buat sunat, ini special. Special. Kalau Allah dah mencintainya, maka kata Allah Subhanahu wa taala, aku menjadi pendengarannya yang dia mendengar dengan, aku menjadi penglihatannya yang dia melihat dengan. Jadi pendengarannya menjadi pendengaran Allah, penglihatannya menjadi penglihatan Allah, sehingga pendengarannya terjaga, penglihatannya terjaga. Dan mata tak jelalatan. Bahasa Melayu, matanya tak jalang. Matanya dijaga. Kata lagi zaman sekarang. Kalau tinggal handphone dekat rumah, tak pergi kerja, balik dah setengah perjalanan, balik rumah tinggal handphone. Kenapa? Sudah jadi ketergantungan, ataupun di situ ada bisikan syaitan. Baik. Lepas tu di pejabat, di rumah, dalam bilik, karena kita tak melakukan sunat, memandang sunat itu kalau tak buat tidak berdosa, maka boleh jadi Allah tak pandang kita, jadi pandangan kita pun tidak dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita melakukan amal ibadah sunat, selepas ini mungkin kita buat sunat, ataupun kita baca surah Al-Kahfi tadi contohnya. Kita baca surah Al-Kahfi tadi, kita yang teringat buat ke Allah yang ingat dulu? Allah yang ingat dulu. Allah dah tentukan, wahai hambaku, pada hari Jumaat kedua kamu dapat ikut baca surah Al-Kahfi. Nanti pada Jumaat ketiga kamu tak dapat ikut. Allah dah tentukan. Oh, kamu istiqamah. Allah ingat kita, kamu akan istiqamah. Jadi Allah gerakkan kita untuk istiqamah. Ada juga yang tak istiqamah. Pada asasnya, pada hakikatnya sebenarnya Allah dulu yang ingat kita. Jadi disitulah apabila kita melakukan amal ibadah, tak perlu ada rasa bangga. Oh, kami kumpulan muslimat ngaji duha, surah Al-Amin, baca Kahfi. Surah-surah lain tak ada kod. Subhanallah. Ini sudah bahaya. Kalau macam tu dah bahaya tu. Sebab merasa diri lebih dari orang lain. Dan itulah bisikan daripada iblis. Ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam, fasajadu, para malaikat semua sujud, illa iblis. Apa kata iblis? Ana khairum minhu, saya lebih baik daripadanya. Inilah bisikan
bisikan syaitan. Kita yang hadir di dalam majlis ilmu, apabila kita merasa kita lebih baik daripada orang yang tak mengaji, hati-hati. Orang soleh ada bisikan syaitan, ana khairum minhu. Orang muda ada bisikan syaitan, ana khairum minhu. Apalah orang tua ni, ya, dah tua, gerakannya lambat, nyanyung, pikun. Kita orang muda, ya, badan sado, boleh melompat, boleh macam-macam, ya. Itu bisikan syaitan kepada orang muda. Ana khairum minhu. Bisikan syaitan pada orang tua, apalah orang muda ni, ya, pengalaman masih sedikit. Kami yang sudah tua-tua ni sudah banyak pengalaman, banyak makan asam garam, masak pun terlebih masin, ya, karena dah banyak makan asam garam, ya, masakan pun kadang-kadang tak masin. Baik. Jadi macam-macam bisikan syaitan tu meliputi kepada semua lini, kepada semua golongan. Yang kaya dibisik, yang miskin dibisik, yang pangkat dibisik, ya, yang orang-orang politik dibisik, yang pengundi dibisik, yang tak mengundi dibisik, macam-macam, ya. Jadi janganlah ada merasa ana khairum minhu, aku adalah lebih baik daripadanya. Jadi mudah-mudahan Allah ingat kita, barulah kita dapat melakukan amal ibadah. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya upaya untuk kita tinggalkan maksiat, dan tidak ada kekuatan untuk kita melakukan ibadat, melainkan semuanya adalah izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan merasa diri lebih baik, lebih alim, lebih soleh, ya, daripada yang lain. Jangan merasa diri lebih kaya, jangan merasa diri lebih mulia, ya, daripada orang lain. Jadi itulah kan kita melakukan amal sunat karena kehendak Allah. Sunat-sunat sembahyang ialah perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang digalakkan syarak untuk mengerjakannya. Jadi sunat-sunat itu meliputi, ya, qauli, ada perkataan, ada fi'li, ada perbuatan. Syarak, ya, syariat zahir, hukum fiqh, ya, menggalakkan kita untuk melakukannya, dan ia dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang pada majoriti keadaan. Dan melakukan sunat diberi pahala, dan apabila ditinggalkan maka sah sembahyangnya dan tidak batal. Jadi kalau sunat kita lakukan dapat pahala, tinggalkan tidak berdosa dan tidak batal, ya, ibadatnya. Tapi itulah tadi, ya, bahkan dengan sunat itulah boleh menutupi, boleh boleh menyempurnakan ibadat-ibadat kita yang wajib, ya, yang banyak kekurangannya itu akan disempurnakan, akan ditutupi kekurangannya oleh amalan sunnah. Yaitu kebalikan dengan syarat-syarat dan rukun-rukun yang tidak syarat dengan tuntutan pasti dan lazim agar sah sembahyang. Apabila ditinggalkan salah satu daripadanya, batal sembahyang. Kalau syarat-syarat, rukun-rukun, dia kena dipenuhi syarat-syarat sah. Berarti kalau kurang satu, berarti tidak sah, ya.
rukun-rukun solat. Berarti kalau kurang satu maka tidak sah. Tapi kalau sunat-sunat sembahyang, kalau tinggal maka solatnya tetap sah. Sunat-sunat sembahyang banyak. Asy-Syairazi rahimahullah menyebutkan 35 daripadanya. Jadi ada Imam Asy-Syairazi menyebutkan 35 sunat sembahyang. Kalau Imam Nawawi rahimahullah menambahkan lebih dari 10. Jadi 35 tambah lebih dari 10, 45 lebih. Dan kedua-duanya menyebutkan sebahagian sunat-sunat pada tempatnya bersama dengan syarat-syarat dan rukun-rukun sembahyang, maka ia banyak bilangannya. Kebanyakannya disebutkan pada tempatnya dari rukun-rukun dan syarat-syarat. Dulu kita dah bincang rukun. Setiap kita bincang rukun yang fardu, dalam melakukan yang fardu ada sunat-sunatnya. Yang dulu dah disebut ya sebahagian. Dan memadailah bagi kita dengan bilangan terdahulu dan menjelaskan apa yang belum disebutkan. Dulu dah disebutkan yang rukun macam ni, yang sunatnya macam ni. Ya. Kalau dalam solat ya, takbiratul ihram, apanya yang rukun takbiratul ihram itu? Ucapan Allahu Akbar. Adapun angkat tangan sunat. Angkat tangan sunat, cara angkat tangan, letak dekat mana, ya, tak angkat tangan. Jadi yang rukun adalah takbiratul ihram. Ya, itu dah disebut. Jadi di sini tak payah disebut lagi yang sudah disebut dahulu. Pembahagian sunat. Sunat-sunat sembahyang terbagi kepada sunat-sunat yang dikerjakan sebelum sembahyang, sunat-sunat yang dikerjakan dalam sembahyang, dan sunat-sunat yang dikerjakan selepas sembahyang. Sebagaimana terbahagi sunat-sunat yang dikerjakan dalam sembahyang kepada sunat-sunat ab'ad dan sunat-sunat hay'ah. Jadi sunat-sunat sembahyang ada tiga kategori. Sunat sebelum sembahyang, sunat ketika sembahyang, sunat selepas sembahyang. Kalau sunat dalam sembahyang, ya, ada dua, ada sunat ab'ad dan ada sunat hay'ah. Itu nanti. Sekarang sunat sebelum sembahyang. Pertama, sunat-sunat yang dikerjakan sebelum sembahyang adalah pertama azan. Dan ia telah dijelaskan pada ta'rif pensyariatan, syarat-syarat, bentuk dan sunat-sunatnya, dan ia dilakukan setelah masuk waktu. Jadi azan tu masuk waktunya disunatkan azan. Jadi azan itu adalah dia maklumat, memberi tahu kepada orang ya Islam bahwasanya waktu sudah masuk. Oleh sebab itu azan itu satu beritahu, satu lagi adalah memanggil. Ya, memanggil. Jadi azan adalah menyeru orang untuk datang ke masjid, ke surau, ya, terutama bagi lelaki. Jadi oleh sebab itu azan itu dia panjang. Ya. Nanti jangan ada azan sunnah, azan bid'ah pula. Azan sunnah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Konon katanya azan sunnah. Azan bid'ah pula. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahnya tu, lafaz Allahnya tu berapa harakat? Ya. Kalau aeroplane dah sampai KL.
Jadi dia tak ada, bukan itu. Bukan ini sunnah, ini bid'ah, yang ini panjang sangat tak boleh. Ya, tidak mengapa. Karena dia dalam kitab fiqh adalah dia adalah lebih panjang daripada iqamat, itu saja. Azan itu lebih panjang daripada iqamat. Kemudian azan itu adalah dilaungkan dengan kuat karena memanggil orang. Sedangkan iqamat dia dilaungkan tidak dengan kuat dan tidak panjang. Karena memberi arahan kepada orang yang sudah hadir untuk mendirikan solat. Jadi tak perlu kuat-kuat. Ya, ada tempat tu azannya kuat, iqamatnya pun kuat. Tapi sebenarnya iqamat tak perlu kuat, karena dia bukan menyuruh orang luar iqamat. Dia menyeru orang yang sudah hadir untuk mendirikan solat. Baik. Jadi sunat yang pertama sebelum solat adalah azan. Yang kedua iqamah. Ia telah dijelaskan pada ta'rif pensyariatan, ya. Macam mana syariat dalil tentang adanya azan, adanya iqamah, syarat-syarat, bentuk-bentuk dan sunat-sunatnya, dan ia dilakukan sebelum menunaikan sembahyang fardu secara langsung, ya, tunai. Yang ketiga, mengambil tabir. Tabir dipanggil juga sutrah. Sutrah, bukan sutera, ya, bukan sutera. Sutrah. Apa itu tabir? Di hadapan orang yang sembahyang untuk menghalangi seseorang melintas di hadapannya, seperti dinding. Jadi kalau kita nak solat sunat, kalau kita nak solat, ya, carilah tempat yang orang tak lalu. Jangan begitu masuk di depan pintu dia solat. Orang nak lalu, ya, tak boleh. Ya, maka sunat kita cari tempat ataupun membuat tabir di hadapan orang yang sembahyang. Seperti dinding, tiang, tongkat dengan ketinggian 30 cm. Ini yang afdal, ya. Ataupun kalau tak ada benda seperti itu, ya, tak ada dinding, tak ada tongkat, tak ada pedang, tak bawa rehal, beg pun tak bawa, ya. Garis pun jadilah, buat garis. Atau menghamparkan sejadah di hadapannya dan seumpamanya. Jadi kalau dah hampar sajadah, ujung sajadah tu dah dikira sutra. Oh, sejadah tak ada, garis, line, saf dah dikira sutra. Jadi kalau ada orang solat di saf ketiga, kita lalu di saf kedua, tidak dikirai, tidak dianggap melintas. Ya. Jadi ada orang solat di sana, kita di sini, tunggu juga nak lalu. Tak payah tunggu, lintas saja. Dan itu tidak dikira memotong saf, memotong antara orang solat dengan tempat sujud. Jadi sutrah itu adalah antara orang yang berdiri solat pada tempat sujudnya. Di situlah kalau kita lalu, maka itu dikira melintas, dan melintas itu berdosa. Ya. Berdasarkan hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila keluar untuk sembahyang hari raya, baginda memerintahkan supaya membawa lembing. Jadi sembahyang raya Rasulullah perintah bawa lembing, tombak, bawa pedang.
yang berhujung besi lalu dipacakkan di hadapannya. Dipacakkan. Kemudian baginda mendirikan sembahyang menghadap ke arah lembing tadi. Ya. Dan para makmum berada di belakang baginda dan baginda melakukan demikian dalam perjalanan. Jadi Rasulullah SAW dalam sembahyang, Rasulullah sebagai imam ditancapkan, dicucuk lembing, dipacakkan lembing di hadapan imam. Jadi kalau berjamaah, sutra itu adalah di hadapan imam, ya. Maka makmum tak payah sutra. Makmum tidak payah sutra. Jadi kalau ada makmum yang batal, ya, ini nanti aku lalu lintas orang sembahyang. Tidak melintas orang sembahyang. Solat Jumat nanti macam mana? Allah rakaat pertama dah batal. Lintas sembahyang dosa. Kalau tak lintas tak dapat solat Jumat. Sebenarnya orang yang sembahyang tidak dikira melintas makmum.